hai khana 19 tarik April 2025 second season ni Tipra Idol grand finale ungnai je bono samung rok bahai cholai tongkha biji khaina ni bagoi phaimani oro overall nai tongnai hingke chini lemon deborma tei apon deborma chini subjonal ni chairman tei YTF ni GS president borok chini ADC ni ngui je tabok Tipra Idol cholemani no overall samung rok nai khai tongmani hingke tini jehetu office rok bondo ba hothat khlai angrumi to makha samung rok bahai du cholai tong naigira nai je motamuti samung to paijak no Tipra Idol grand finale o je champion nai winner nai bo scooty kaisa manai o scooty no sponsor khaika Tara Shankar Motors rok tei bo sponsor khaina ni bagoi bai ready tongo hapani chini asuk agini simi proper communication ni bangoi asuk salai malia hingke rang ge bon logeo 2 lakh tongnai amo agi no announce sungjak taklai je Tipra Idol suru ni simi je participant rok asuk excited jotono khatung laijak kisa masa fees rok bo nakha hani bangoi je serious borok rok phaikha Tipra Idol poilao chaimani sekang bai jotono tamo sinai chajai angui comment khai social media rok sawo je development work khaimeya othoso samung musuimung hingke TADC song khairogoi chrai rok no omo khai tongo nei family rok tongo nei kwbangma allegation rok khainai bi tongo yang oro jaga sani musugu ICA department information cultural affair ICA department ni samung kha chini culture chini tradition chini rusamung chini musuimung chini musamung chini tiprasani je agi ni simi siri city ni simi omo haike phaimani no promote khaibani boni samung si hai je boni phan tongmani no oro jaga si samung ma khainai jotono ang buchina bai dekhnai chanani musugu je oro jaga ICA ni rang bai oro ni drinking water facility roimeya lama snawi meya tei nini tamo sunai nok bu tang meya gari bu pai meya omo o doptor ni gari rok bu nge omo ICA jehetu boni bangoi chi department sonja state of nai di boroni kwbangma festival utsav ungo nge omo haike ni chini oro bu ICA department ni ke chini tiprasani rsanai musuinai musanai borokni culture tradition no jeng bahike promote khainai bono si jeng ma saktharnai hani bangoi no jeng Tipra Idol season 1 to semao thangkha taklai season 2 jeng late ha taklai khainai bagoi khainai khaya bokto khainai rohi holaioi prize rokni bagoi to phane paikha grand finale ni date ungui thangmani o sekango bibino karone upload rawo jeng khainaliya nge khna jotono phaibe di jotono nailainai grand finale o 5 jon tabo participant sok phaikha mane step by step level parngoi bo o jaga tabo 5 jona sok phaikha thanai bosoro jeng nokha je Tipra Idol o brand bumung mamani pore borok kwbangma India ni je tamo music company rogo borok invite makha audition makha oma haike borok space makha hasugo kamigo je jese rung tongdi talent ungui tongdi nono seba sini naimba poise sini ya haichi nge chini Tipra sarok ni bisingo kwbangma rchawani o talent tongo omo jengbono search khaioi borono platform ronani bagoi no o Tipra Idol chenjakmani tabo onek upokar ungbaikha je thangnai o participant khainai contest khainai boroni bisingo jeng nukha Rupesh Deborma Rahel Koloi nini Priya Jomatia omo hairok kamigo tongmani seba sini ba borok no koise sinia tabok je 5 jon toparo phainai rok borok no bu agi koise sinia কিন্তু tabok borok no nini napoti hondi hamsrangki hondi borok no tabok bui sini kha tak champion ungmani pore je champion ungnai winner ungnai bono tei bu kaham khe sini nai borok bwskango borokni career snanani bagui space bu manai jeng oro jaga naimani je mahike platform rok borok no kuchu karwani hani bangui joto lukurok no phaide jeng nailainai chini tiprasani talent no khna Tipra Idol ni final grand finale program ni bisingti asar khana kuno ke nokrai rok abai phatanni abai rok phainai rok khna phatani nokrai rok kuno phaini
kok rikha jehetu puilao date postpone thangpai ha afro jorao sing phatani mane celebrity rok no toi phebani bagai kok salaijak tongmani haifano date postpone mani bagai borokno sing toi phemali.